Yn amlwg, mae Brexit yn mynd i fod ar frig yr agenda. Beth fyddech ateb chi i bobl falle sy'n poeni am gyllid i cefn gwlad yn benodol mewn ardal wledig fel hon? Wel, yn anffodus, does dim ateb tol gan Lywodraeth y Deyrnas Unedig. I ni fel Llywodraeth wrth gwrs mynd i ymwneud dros ein ffermwyr ar ardaloedd gwledig. Mae 260 miliwn o bunnoedd yn mewn i gefn gwlad Cymru trwy taliadau ffermwyr. Ar ôl 2020, does dim sicrwydd o gwbl bydd un cinog ar gael iddyn nhw. So felly, ni mae'n sicrhau bod Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn cadw'r addewid bydd neb yn colli mas o achos Brexit. Achos wrth gwrs, mae rai o'r pethau mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn siarad amdano bydd y rhai'n cael caniatad y cynulliad. A llawyd nawr, bydd na ddim caniatad o gwbl ynglyn a chanoli pwerau ynglyn ag ameth na physgolfeydd. So felly, ni'n neud hwnna'n glir taw bod ni'n gweld y sefyllfa fel hyn, sef bod y pwerau yn dod o Frwsel nôl i Gymru yn y meysydd datganoledig, a Dilys San Steffan ddim ymyrryd yn hwnna. Wastad wedi siarad am gymortholiadau ffermwyr fel taliad, nid yw'n jyst taliad economaidd i'r ffarm, ond taliad economaidd a chymdeithasol a diwylliannol i'r ardal eang. Os ni'n gwybod yn et, mae ffermwyr cael arian, mae hwnna'n ala. A hwnna'n ala yn yr ardal lleol. A bydd hwnna'n meddwl am y busnes eraill sy'n cael i gynnal achos hynny, maen nhw yn fwy cyfaliadwy. Ni'n gwybod wedyn bod ffermwyr yn gallu ffermo mae'r iaith yn bod bwysig yn mynd daliad yr iaith. Hefyd, achos beth fi'n dod draws Cymru yw, mae'r ffin ieithyddol yn ei ffermwyr llawer i'r ddwyran na'r ffin ieithyddol yn ei trefi. Fi wedi cwrdd â bobl sy'n siarad Cymraeg am y Lloegr. Mae'n dros y ffin yn ardal Llansilin a Cwasol Swall, mae'n siarad Cymraeg. So mae hwnna'n fwrdd bwysig hefyd. Ni gyd yn gwybod yn gyd, bydde ffermwyr Cymru ffili ymdopi, ffermwyr unrhyw un yn Deyrnas Unedig gallu ymdopi, yn troi rôl o'i gweud sy'n mynd yn agos o flwyddyn nesaf. Digwydd hwnna'n zel newydd, mae hwnna'n wahanol yn zel newydd. Mae zel newydd, mae ffermwyr yn rwyddach yn zel newydd. Mae'r twyr yn well, mae'r gwair yn tyfu trwy'r flwyddyn, mae popeth yn tyfu fwy na, mae defer yn fwy, yr ŵyn yn fwy, a dwi ddim yn ein yn Gymru. So felly, mwyn sicrhau bod ffermio yn gynhaliadwy yn Gymru, mae rhaid cael system o gymortholiadau. Mwyn cynnal cefn gwlad, mwyn sicrhau bod busnesau yn parau fynd, a hefyd wrth gwrs, mwyn sicrhau bod na sylfaen cadarn i'r iaith. Ond ar hyn o bryd, ys dim sicrwydd yn un yma, ni'n dweud blwch ar y blaen, ni'n mynd sicrhau bod yr arian dal i fod na i ffermwyr Cymru bod yn cael y sicrwydd, ond hefyd ag sy'n bwysig. Fi'n bwysig bod yr arian ni mewn crochan arall, a nid bod yr arian yn fan o'r cyllideb cyffredinol. Os hwnna'n digwydd, cwestiwn wedyn ni yw, wel, dyna'r arian i ffermwyr neu ysbytai, neu ysgolion. Os mae'n i moyn gweld ffermwyr yn cystadlu yn y ffordd hynny, dwi ddim yn gwybod fod wneud hynny dros y digafau diwetha, ond mae rhaid yn sicrhau bod yr arian i ffermio tu fas i gyllidebau arferol llywodraethau. Yr arian yn mynd o'r ffermwyr defeg, sef farchnad yn mynd, os y ffaith bod yn gwerthu yn rhydd, yn Ewrop yn Wedig, lle mae'n fwy o'r arforio yn mynd. Ar ben hwnna, sef rhyw fath o gytundeb gyrraedd newydd i adael cigôn mewn i Brydain sy'n gofedd. Sy'n gofedd, a lle fod onest â chi. Nawr, ni'n gwybod hynny, yna, a ni'n yn gadarn yn sicrhau gyda o'r oriau dan ni bod yna. Beth oedd yr addewid, byddwn ni yn colli fas cinog. Yn ail, byddwn ni'n gallu gwerthu yn Ewrop yn yr un modd yn gallu nawr, sy'n reswm pan byddwn nhw'n ddim digwydd mwyn gadael yn y dysgwyr. A roedd wrth yn drydyd i gweud wrth yn ôl y Unedig, byddwn ni ddim o blaen unrhyw fath o gytundeb sydd yn rwyddach i yna sydd yn gystadlu yn erbyn cigôn o Gymru i werthu cynnig yn Gymru. A dwi'n rhywbeth onest, mae pawb yn edrych. Mae pob gwlad yn trial gwarcho'r amell. A un o'r bethau sy'n dod i yw, fi wedi edrych ar y gytundebau masnach rhydd sydd rhwng gwledydd a draws y byd yma. Mae'n bosod tu fas i'r gytundeb. Mae'n holl bwysig i ni bod ni'n cael gytundeb, bod ni'n cael setler o ddod y dydd, sy'n ddim ond yn edrych ar ôl y ddinas, cyllid, masnachwyr, ond hefyd sydd edrych ar ôl y weithwyr hefyd.